Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tarman Surya, anak Tenabang. Mau ngumumin nih, buat besok tanggal 25 April tahun 2026 dari jam 8 sampai beres akan diadakan pagelaran budaya Betawi Tanah Abang Kampung Baru yang akan dilaksanakan pada Jalan Taman Kebon Sirih Raya sebelah Hotel Millennium. Jangan lupa ya, caranya banyak. Seni budaya Betawi dari tarian, silat, sampai lenong dan lain sebagainya. Apalagi kuliner Betawinya. Nih, dengerin aye punya pantun. Pok ame-ame duduknya sambil anteng. Yang nepok pakai baju kebaya baru beli. Nyo, abang empok rame-rame kita datang, kita lihat pagelaran budaya Betawi Kampung Bali. Nyok, jangan lupa ya, kita datang. Nyok, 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 nyok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.